Сәләм! Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Һеҙҙе Зөлфиә апай, Айым һәм Бай егет сәләмләй. Мин был ағасты беләм, ул ҡайын. Мин дә беләм, элек уның туҙына яҙғандар. Дөрөҫ, туҙға яҙмағанды һөйләмә тигән әйтем дә бар. Уны нимә аңлата? Юҡты һөйләмә тигәнде аңлата. Ах, еҫе тәмле. Ҡайын япрағынан миндек эшләйҙәр. Мунса инергә яратаһыңмы? Яратам. Ә һин? Мин дә яратам. Ә һин, Зөлфиә апай? Мин дә яратам. Бәләкәй саҡта оләсәйем миңә мунсала сабынһаң, иң матур ҡыҙ булырһың тип әйтә торғайны. Ә, шуға, апай, һин шундай матур. Рәхмәт, бай егет. Мин мунса инергә яратһам да, сабынырға яратмайым. Дуҫтарым, миндектәр бик файҙалы ул. Миндектәр ни өсөн файҙалы? Был хаҡта беҙгә Урал менән Һомай һөйләр. Һаумыһығыҙ? Сәләм. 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 Шәп һорау бирҙегеҙ. Мин миндектәр тураһында бөтә беләм. Бөтә, бөтә. Бөтә, бөтә. Бөтә. Маҡтанырға тиһәң, Урал да ҡош. Улайһа, тыңлайбыҙ һине, Урал. Миндекте ҡайын, имән, йүкә япрағынан, артыштан, пихтанан һәм башҡа ағастарҙан яһайҙар. Ни өсөн төрлө-төрлө ағастарҙан? Төрлө ағастың файҙаһы, сихәте төрлөсә. Мәҫәлән, киң ҡулланылған ҡайын миндеге яҡшы итеп тәнде таҙарта, нервыларҙы тынысландыра, кәйефте күтәрә. Ул бөтә кешегә лә ярай. Ә имән миндеге ҡайһы бер тире ауырыуҙарынан файҙалы. Майлы тирене ҡорота. Артыҡ тирләп интеккән кешеләр өсөн бигерәк яҡшы. Пихта ағасынан яһалған миндек ҡан йөрөшөн яҡшырта, быуындар һыҙлауын кәметә, һыуыҡ тейеүҙе кисектереү өсөн ҡулланыла. Йүкә миндеге яраларҙы уңалта, баш ауыртҡанды кәметә, тир бүленеүҙе тиҙләтә. Йүкә балы менән сәй эсһәң дә тирләтә, һалҡын тейгәндә сәлән, бигерәк сихәтле. Сейә ағасынан яһалған миндек хуш еҫле, массаж өсөн яҡшы. Мунсала сейә миндеге менән генә сабынып, сейә ҡайнатмаһы ҡушып сәй ҙә эсеп ебәрһәң. Уф, минең дә сейә япрағы менән сабынғым килә. Шулаймы? Һин бит сабынырға яратмайһың. Урал, һин шундай тәмле итеп һөйләйһең, хатта минең дә сабынғым килеп китте. Белгегеҙ килһә, кесерткәндән дә миндек яһайҙар. Оҫта, саҡмаймы? Эҫе һыуға батырып алһаң, саҡмай. Ул ревматизм менән интеккән кешеләр өсөн дауа. Ҡыҙҙар, сәстәрегеҙ нығынһын, ялтырап торһон тиһәгеҙ, кесерткән, ҡайын миндеге, бешерелгән һыу менән сайҡатығыҙ. Өләсәйем миндеккә мәтрүшкә бәйләп ҡуя. Төрлө шифалы үләндәр менән ҡатыштырып бәйләнгән миндек бигерәк тә яҡшы. Мәҫәлән, мәтрүш ҡушыу. Ул хуш еҫ тарата. Бөтнөк, әрем, мең япраҡ үләндәрен дә ҡушалар. Миләш япрағы арығанлыҡты бөтөрә. Шыршы, кедр ботағы ҡушып ебәрһәң, ҡан йөрөшөн шәбәйтеүгә булышлыҡ итә. Әммә төрлө-төрлө ағастарҙан, үләндәр ҡушып бәйләнгән миндектәр менән һаҡ ҡулланырға кәрәк. Үҙегеҙ файҙалы ла файҙалы тип маҡтанығыҙ. Ә хәҙер һаҡ булырға тиһең. Кешенең ҡайһы бер үҫемлектәргә аллергияһы булыуы мөмкин. Тик ҡайын миндеге генә аллергия тыуҙырмай, бөтәһенә лә ярай. Урал, Һомай, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Ә хәҙер йәнһүрәт ваҡыты. Юрғандар ҙа шылғандар, түшәк тә осоп киткән, мендәриләр мәнделәй, минән ситкә һикергән. Мин май шәмгә, шәм мейескә, китап та ҡасып ҡына, йәһәт кенә инеп китте карауаттың аҫтына. Эй, сәйес, кем килеп китеп, йүгерәм самауырға. Ә ул күпкә кипләп кенә итә ситкә шыуырға. Нишләргә һуң, нимә булған? Тирә-яҡта бар нәмә мине яҡын ебәрмәй, әйләнә лә әйләнә. Үтек итеккә эйәргән, итек һауыт һабаға, таҫтамалдар һабындарға, тәртешкәләр табаға. Бергә-бергә өйрөләләр, ҡулыма эләкмәйҙәр, күмәкләп минән көләләр һәм мине эләкләйҙәр. Шул саҡ әсәй бүлмәһенән кәкре аяҡлы сатан ҡул йыуғыс килеп сыҡты ла башын ҡулын болғаны. Эй, һин саңлы, ҡомло башлы, йыуылмаған бит менән нисек оялмай йөрөйһөң? Тормай анда, кит бынан. Муйындарың керләнгән, танауҙарың маңҡалы, һабын күрмәгән ҡулдарың, кейемдәрең дә ҡасҡандар, бысраҡлыҡҡа таң ҡалып. Таң атып ҡояш сыҡҡас, йыуыналар сысҡандар, бит йыуа бесәй, өйрәк, үрмәксе һәм ҡалғандар. Бер һин йыуынмай йөрөйһөң, тәнеңә бысраҡ ҡатып, бөтәһе лә шуға һинән көлә бит һине ҡатып. Мин бөйөк ҡул йыуғысы, данлыҡлы йыуындырғыс, һабындарҙың етәксеһе, таҙартып ҡыуандырғыс. Тып итеп баҫып ҡуйһам, һалдаттарҙы саҡырһам, бер өйөр ҡул йыуғыстар килеп етер яныма. Ҡысҡырырҙар, шауларҙар һәм һине тотоп алып, күбекле генә һыуға сундырып, сундырып алып, йыуырҙар, таҙартырҙар. Тип данлыҡлы ҡул йыуғыс шаҡ итеп тасҡа һуҡҡас, һәм әйткәс, әрәс, бәрәс, шыҡ итеп таҙартҡыстар теҙелделәр алдына. Һәм эшкә тотондолар, көйләй-көйләй яй ғына. Таҙартабыҙ шапаҡаны, таҙартабыҙ шапаҡаны, бысраҡ ҡына малайҙы, бысраҡ ҡына малайҙы. Нишләр инегеҙ беҙ һеҙҙе, нишләр инегеҙ беҙ һеҙ? Саҡырҙығыҙ алай ҙа, саҡырҙығыҙ алай ҙа. Таҙартабыҙ шапаҡаны, таҙартабыҙ шапаҡаны, бысраҡ ҡына малайҙы, бысраҡ ҡына малайҙы. Нишләр инегеҙ беҙ һеҙҙе, нишләр инегеҙ беҙ һеҙ? Саҡырҙығыҙ алай ҙа, саҡырҙығыҙ алай ҙа. Шунан һабын килеп сығып, һабынланы сәстәрҙе, йоҙроҡ башындай күперек күҙемә сәсрәне. Шул саҡ бер йүкә йыуғыс ышҡыйым тигәстәнде, үҙем дә һиҙмәй ҡалғанмын, ситкәрәк һикергәнде. Эй, йүгерҙем, эй, саптым, урамға барып сыҡтым. Ҡойма аша һикереп, баҡсаға мин һыпырттым. Ә йүкә йыуғыс ҡалмай, һабыны менән ялмай, һаман ышҡып маташа, минең менән талаша. Ярай әле ҡаршыма крокодил дуҫ осраны. Йотто ла ҡуйҙы йыуғысты, оҙаҡ уйлап торманы. Шунан ҡапыл ыржайҙы, миңә ҡарап ҡысҡырҙы. Нисек шулай оялмайса? Йөрөйһөң урам буйлап. Йәһәт бул, ҡайтып йыуын. Йыуанһаң, йыуынмаһаң, Ауыҙымды ҙур асам да, тотошлай һине ҡабам. Табанға төштө йөрәк, һыпырттым мин тиҙерәк. Һабынланып, һабынланып, эй, йыуындым ҡабаланып. Шул хәтлем тырышҡанмын, бер бөртөк кер ҡалмаған. Ялт иткәнмен, салт иткәнмен, тап-таҙа хәҙер тәнем. Таҙаранғас, ахыры, матур булып киткәнмен. Салбарҙарым кире килде, кеймен итеп әйтәләр. Баяғы бәлештәр ҙә кире килеп еттеләр. Мине аша, мин тәмле итеп аптыратып бөттөләр. Китаптарым да ҡайтты, әйләнеп килде дәфтәр. Иҫем китте улар бергә ҡыуанып бейегәстәр. Шул саҡ бейек ҡул йыуғысы, данлыҡлы йыуындырғыс, яйлап ҡына янға килде, ипләп кенә эйелде. Сикәмдән әп итеп алып, йылмайып ихлас көлдө. Вәт хәҙер миңә оҡшайһың, һөйҙөргөс кенә малай. Ҡул йыуғыстан маҡталыуы күңелле икән ҡалай. Дан һиңә еҫле һабын, дан йомшаҡ таҫтамалға. Рәхмәт һиңә теш таҙартҡыс, тип әйтәм йыуынғанда. Йыуынайыҡ, сайынайыҡ, һыу инәйек тәс тә тәс. Һыу буйында, океанда, ванналарҙа, мунсала. Ҡайҙа ғына булһа ла, һыуҙа йыуынып бөткәс, һыуға әйтәйек рәхмәт, һыу булғас беҙгә рәхәт. Һыу йәшәү сығанағы, тип бергә ҡыуанайыҡ. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ! Киләһе осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар. Минең йөрәк бәғерем, ғәзизем ул бер генәм. Ҡыуанысым, шатлығым, батырым һин йәнгенәм. Ҡыуанысым, шатлығым,